Ja. Lehet próbíme meg. Lehet próbíme, mert tényleg a te hazab. Daj! Daj, lehet. Szerleg szab kroffi ne azt erá utta. Seda saab kasutada ka mikrofonina. Sa võid me hoida võibolla minu, sa võid me hoida võibolla sinu. 5 eurot maksab sulle, maksab mulle, maksab meile kõigile, kui tahad toetada. Sina pöördes pingvipäeva, aha, aha. Tähelepanu, tegemist on reklaamiga. Võimalikud kõrvalnähud, Feimi kogunemine, head Instagrami pildid ja muu säärane. Piiblipäevade võtmehoidja soetamiseks võtke ühendust Maria Kaamsiga Facebookis.